E mishon aki ta un históriko na promé lugá, debí ku na kuminsamentu nos tabata miembro opservador, awor aki nos a bai un paso mas aseka di bira un full miembro, un miembro kompleto, den sentido ku nos a bira miembro asosiá. Komo miembro asosiá bo no tin voto, pero sí bo tin bos den den UNESCO. Esaki ta un paso mas seka di e realisashon di emansipashon i libertat i soberania di nos pueblo, den sentido ku tin mas ku 190, si mi no ta erá, 193 pueblo na mundu ku ta miembro di UNESCO, di kual mas ku 99% ta independiente, soberano, i nos ta bira miembro asosiá na kaminda pa bira un miembro kompleto. Esaki, riba su mes, ya kaba ta un logro grandísimo i históriko. Kiko UNESCO por nifiká pa pais Kòrsou? E por nifiká asesoria, respaldo, sosten den gestionnan kultural, den aktividatnan investigashon, siensia, enseñansa. Pasobra UNESCO ta duna sosten i respaldo i asesoria riba e terenonan aki, pasobra e tarea di UNESCO ku ta un di e yunan di Nashon Uní ta kuadra eksaktamente ku e asina yamá Vestverdrag, e tratado internashonal riba kultura, ekonomia i siensia, òf en todo kaso e parti sosial. Ke men bo tin e asina yama e Schoolverdrag ku ta kuida derechonan polítiko, di enseñansa, ekonómiko i kultural di pueblonan. Anto basá riba e Karta Magna bo tin e Schoolverdrag, e Vestverdrag. Anto fo'i dje UNESCO ta implementá eksaktamente lokual e resolushon di diesnuebe seis seis ta bisa. Tin ku komprondé ku ser miembro asosiá ta duna bo bos. Promé nos tabata miembro opservador, nos no ni miembro. Nos tabata observador, observador, bo no tin ni bos, bo no tin nada di bisa. Awor aki bo tin bos komo miembro asosiá i esei bo tin ku realisá ku ta na kaminda pa bo bira un miembro kompleto, un full member. Anto esei signifiká pa bo bira un miembro kompleto bo mester ta independiente, bo mester un pais liber, soberano. Anto esei ta na kaminda, pero a lo ménos awor aki nan ta skucha bo nesesidatnan, skucha bo plannan. Bo tin ku prepará bo mes bon, hasi bo bon huiswerk i kana e kaminda pa bon supstansiá bo haña aprobashon pa bo proyektonan pasobra nan ta skucha bo. Anto sin nos ta tin bos mes, nan tabata yuda nos kaba i asesorá nos i respaldá nos ku sierto proyektonan. Ora ku bo tin bos, bo bo ideanan ta wòrdu skuchá i nos ta hasi bon uso di dje na kaminda pa bira un pueblo soberano, liber ku ta bira un miembro ful. Ke men na duna nos kaba un tèst di kiko ta un pais liber. Ke men, bo ta na kaminda pa bira un pais liber, nan a kuminsá rekonosé bo kaba, anto awor bo tin ku sigui kana pa bo bira un pais independiente, soberano, pa bo bira un miembro kompleto ku tin voto tambe. Anto, basikamente ta esei ta e kaminda ku nos tin ku kana. Rekonosé ku nos haña un bon chèns, no tin yen pais di e, bon, tin 193 pais ku ta miembro di nan. Tin un kantidat den rei ta warda pa bira miembro, pero nan no ta warda aseptá asina asina, ke nos a pasa riba yen pais ku tin años ta warda e kaba pa bira miembro asosiá. No orguyoso so, pero konsiente tambe, pasobra hopi bia orguyo sin konsiensia semper ta trese kuné ignoransia. Pero bo mester ta orguyoso, pero bo mester ta konsiente di e balor ku e echo di ta un miembro asosiá ta duna bo. Dje balor di e peso ku bo tin awor aki den UNESCO i ku bo tin ku usa e chèns ei hopi hopi bon na bo benefisio. E aki nos papiando di benefisio pa nos pais. Pa Antia, UNESCO ta tin su representantenan na Antia, e ta tin su ofisinanan i diferente proyekto a keda nan ta bisa ouspisiá i tambe respaldá dor di UNESCO. Awor aki ku bo tin bos komo pais, komo pueblo, komo pais Kòrsou, Básikamente bo tin ku hasi mas mihó uso di dje, pasobra awor ki e kaminda a habri pa bo kana drenta, papia eiden pa nan skucha bo. Zofeo nan na bo bos ta pasobra nan tin oido. De fakto, UNESCO ta para pa enseñansa, no edukashon pero enseñansa, e ta para pa siensia, tambe ta un área ku nos no a eksplotá ainda pasobra siensia, nos instituto superior di edukashon, di enseñansa ku yama. Universidad Moisés Frumencio da Costa Gomez, masha poco a wordo haci na ciencia. Triste, pero nos tin ku hasi uso di dje, ken de facto riba tur e terenonan, riba tereno di enseñansa, riba tereno di siensia i di kultura, nos mester probechá i eksplotá delaste un chèns ku nos tin. Nos haña un ganga akinan i nos haña un chèns di drenta. Una bes bo ta den, bo tin ku hasi uso di tur posibilidat. E promé dosier di proyekto ku lo ami lo entregá personalmente lo ta un proyekto pa desaroyo investigashon sientífiko na mi universidat. Pasobra nos universidat ta un instituto superior di enseñansa i siensia, i siensia ta nifiká research, siensia ta nifiká investigashon, anto investigashon mester tuma lugá. Por ehemplo, riba tereno di energia alternativo, nos ta tristu ku nos tin un universidat ku te awe no a desaroyá métodonan kaminda nos por usa tantu den universidat komo den pais pa lokual ta trata sparmentu di energia i e divorsio final for di energia fosil. Ke men basikamente tur universidat na mundu, na Venezuela, na Colombia, na Brasil, tur ta hasié. Nos universidat ora ei mester anto pa kolmo nos tin un katedra, nos tin un leerstoel na universidat di UNESCO mes pa desaroyo sientífiko. Ke men ami ta para riba ku e promé proyèkt dosié ku mester yega UNESCO ta pa desaroyo di investigashon sientífiko i sosten pa e sientífikonan ku nos tin. So nos tin sientífiko den e pais pa duna nan respaldo. So na tin bon idea, tin hopi research ta tuma lugá, pero falta fondo. Anto nos universidat e ora mester hasi uso di e posibilidat ei pa nos por krea nos propio sientífikonan na kas. E Karta Magna di Nashon Uní mes ta papia di igualdat. Tur ser humano ta mes. Ta basá riba prinsipionan bíbliko. Ta basá riba e dies mandamentunan. Pero, kiko e problema ta den e kas aki? Kultura ta diferensiá. Kultura ta un fenómeno di tempu i di region. Anto bo tin ku, bo, bo no por fòrsa fenómenonan i desaroyonan kultural riba nun pueblo. Pasobra, Nashon Uní mes ta bisa, i den e Tratado di Vès, ku kada pueblo na mundu ta liber pa kana e kaminda kultural, sosial, ekonómiko i polítiko ke ke na su debido momento i e úniko kos ku UNESCO por hasi, i Nashon Uní naturalmente komo tal, ta di respaldá i kana mei ku e kana huntu ku e pais den e desaroyo ei. E no por bay fòrsa un desaroyo manera bo ta mira último temponan aki ta sosodé, pero simplemente tin ku respetá, aseptá ku e pueblo aki òf kalke pueblo na mundu tin un momento den historia ke ta desaroyando. Anto basá riba su velosidat di desaroyo i e fenómenonan kultural ku ta bini huntu ku e desaroyo ei, esei mester kana. Ke ben, bo no por fòrsa desaroyo, e ta keda diskutabel, pasobra e desaroyo ku tin na Europa ta otro fo'i lokual tin den Estados Unidos, ta otro fo'i lokual tin den Karibe i ta otro fo'i tin na Asia, etsetera. Ke men tur kos ta kana segun e historia, idiosincrasia i kustumber di pueblo i e dinámika sosial ku tin. Unesco ta un nesesidat. Dikon nesesidat? Unesco tin fondo, plaka. Unesco tin eksperto pa asesorá bo. Unesco tin hendenan ku eksperensia vasto riba nivel sientífiko, ya, i riba nivel di investigashon, di research, ku por ta un yudansa, por ta un asset, un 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 balor agregá pa bo pais. Ke men nos tin ku probechá dje eseinan. Mensahe ku mi tin ta pa nos hendenan sigui e serie aki. Esaki ta un dje proménan di un serie di programa na kaminda pa UNESCO. E serie aki su trabou ta kapta e e momento históriko ku nos ta bibiando, e momento históriko ku nos ta atravesando, un kos ku ta nunka bisto. Anto e trabou ta trese un programa òf diferente programa di un den serie pa asina ki eduká nos pueblo riba e balor ku e rekonosimentu di UNESCO pa nos pais ta ta nifiká. Anto esei ta nifiká sigui e serie, so lo bo haña diferente idea, diferente punto di bista, diferente manera di mira kos den kuadro di Kaminda pa UNESCO. Ke un rekomendashon, no pèrdè e serie aki. Ta un serie sumamente importante ku ami ta sostené sigur sigur komo polítiko i komo yu di Kòrsou. Mi ta totalmente kontentu i orguyoso. Mi ke kanta mi pais di su solo ku ta bria, di su bientu ku awa blou ku ta rondone tur. su playanan bunita, For di skin'e Watamula te dobla skin'e Punt Cañon. Aina mi kanta mi pais, pa mundu sa unda e ta keda. Mi ke kanta mi pais, fo'i mi lombris i abou den tera. Mi ke kanta mi pais, mi sinti, mi wes'i lomba, unda tula, brion ku piar, a siña lanta kore hunga. Na mi kanta mi pais, di su tera klef baranka, for di Seru di Klistòf, te mas leu ku Ser'i Wama. Na mi kanta mi pais, di mi himno i mi bandera, un kanshon pa mi pais, mi kadaver ku mi tumba. Un kanshon pa mi pais, mi kadaver ku mi tumba. Na mi kanta mi pais, di su tera klef baranka, for di Seru di Kristòf, te mas leu ku Ser'i Wama. Na mi kanta mi pais, di mi himno i mi bandera, un kanshon pa mi pais, mi kadaver.